pönnuköku brauð á morgnana, léttir réttir í hádeginu, kökur með kaffinu og fjölbreytt veisluþjónusta. Bakarameistarinn. Já, ná hann ekki að nýta stöðuna manni fleiri, það lítur að vera hansi súrt. Já, það var stafallinn, það lítur að vera það. Hvað varst það svona fylgum eitthvað nýsins í þetta? Í 90 mínútur, þú veist, manni færi ekki, þá vorum við, fannst mér alltaf bara betri aðlega lengur, við pressum á vel og þeir veittu löngu boltum og reyndu síðan annan bolta. En þetta er svona, þetta er fyrir að vera alltaf dreitt bara. Já, það er búin að hvað, komið fjögur töpjur auðvitað til, en þetta verður orðið þessi erfið, komið smá brekka. Nei, það er... Ekki við spilum svona, þá dettur þetta með okkur fyrir en síðar, þú sér fyrsta markið í vegginn og inn. Og það er svona, þetta er búið að vera einhvern veginn svona, aðeins, eins og ég segi, dróður bara þreytt. En í 2-1 stöðinni þá fáum við alltaf fullt að færa til að jafna hann leik og þú verður bara að skora mörg. Spilamennskan er í topp standi, við vinnum hvernig einasta nánast, annan bolta og innvígi á vellinum. Þú sér bara gæðin í þegar við fáum þessa vítaspyrnu, þetta er frábært move og það er eins og við þurfum alltaf eitthvað svona stórkostlegt, bara hugsanlega garra til að skora mark, fáum engin skrappi eða ódýr mörk einhvern veginn, það er bara, já, fullt að færa með þetta. Þú ætla að trúa að fara að detta með einhverju eða haldið þessar spila með skóra? Við erum búin að vera betri alinn í flestu leikinn að skora að fara mörk. Það er náttúrulega ekki nógu gott. Og sjálfur ekki leifa hún í dag, af hverju? Bara að pröfa eitthvað nýtt, sjá hvernig þetta myndi virka, að vera bara svona ekki til dags. Hvort að það væri eitthvað svona, getaði sett meiri fókus alveg á liðið þá, eða hvað sem þetta er að pröfa. Nú skartaði þér enda forláta frakka á liðinu, margir um að tala um, hvað hrekstu þennan? Ég er búin að eiga hann í einhverju hugtaki. Örgulega 15 ár, ég fór bara í pataskáun og reyndi að finna eitthvað. Eru eftir í önum í næsta leik? Ég hef verið kannski bara á skýrslu, þess að þetta gekk í dag, þannig að við sjáum til. Hverju, takk.